Good morning everyone. Tabuk hingke marani nokni thangui tongo nogo masung nogo ebong phoronga sri sri 7:30 bajika hingka ayang train bai da thangno gari bai da thangno hinui thangui tongo hingke miyaforo thangnani kokse obose lama rok bondo khlaio hingke thangmalia tini bo tesa bondo hinui khwnao haipono phaileka phonga sri sri no hingke gari bai phaina hinui phaimale gari lai tongo borok se kwrui basa motorista no hingke ba railway phaileka rail bo borok bangmani basa nasi jaga maya hingka cherai hingke bo ni jeno bachai tongna phong hinui bachai tongtiro ang bai romjakna chelijago bo nije no bachai thanani hinui bo rail lo gari rok hingke bo marke hamjago o video hingke onek balok khado kwcham se marini nogo berefru ni video se omo hingke noro agini blog rok bo nukhana marini nogo berefru ni hingke salary thangka ang blog video rok danani obagini dajakliya abo khe chini rail station mono rail station bo gari kwrui thaisa bono gari kwrui jotono ma himlaijak bekoto lama himlaijak gari kwrui gari station motor station gari kwrui take himui thang tongo nogo parao gari waisa ba gari tulang phaliya parao take himna bo namo himui thang tongo tabuk hingke next day tabuk khe ani monai no nana phaio kakani bwsajuk no nana nahagadi nini kakale buino rohnaika cherai no go khuwai ni borok rok bwsamaya rok no rohna nai tongkha tini twilang phaina bong hin sao hingke ba nung twilang thandi binsalai hinui hingke ang to semano bo sanjak o monai nang bai baksa tonna bagui ringjak ta ibo bo thanani ko hingke binana kagui maya binana rohna chelijago tini hingke ano twilang dihini bo masakha bui twilang masalai nung twilang thandi hinui nai hingke ang bo nanani hinui phaikya hingke ang bo saisung ma tongo nogo hingke ani bwkrajuk bo saisung no hingke obagini bono ang twilang thachinai chong baksa ke tonglainani hinui phaika ta nanani hinui semano bang sanjak rohya bo ano semano gani cherai khe naide marke tongthokjak suka marke tongthokjak suka borok kwbangma nugui o jaga o go ayang chini para o hingke to borok kwrui nok hachal ni bagui cherai rok bai malaya hingke o jaga cherai bo kwbangma hingke babagini bo tongthokjak suka seri bangma seri purali ongjak seri busuk bang kiti kira rok busuk mthai iri to jai ari kutung to jai bo ma hakisum ma thai Goji thai pungbo kita buksa dana khaglai tonglayo sedana khagtilang nago te burani mo khorsa jano boy ni otang mani ta phaja ni sindu mukol mukira na ke hoi bolo khai tong ba hoi ni mung khai tama oi ni mung tama la sala bogo bari khikaram bekara ko sarap ja mogbo maira samya di bong mai bato tabo hingke nogo phai tongo gojini nogo tabo sabrumni rel kaja amsungno ani bolok